Borok iko bata meeting khlai tongkha na. Iko bata borokni borok tongo. Acha, norok tini tamni bagwi oro phaimani ponchayat o? Dara? Chwng tini oro ni o phaimani hinkhe ponchayat secretary bai kisa kok salaini hinwi phailaimani. Je tabok chini oro notification already phaigwi sok paikha. Notification ni as per notification TTAADC Khumulwng ni obono twiwi chwng tini ponchayat secretary bai kisa kok salaina hinwi phaimani. Phiya ba tini chwng borok bai malailiya. Tini borok tala rwgwi borok bo thangkha, chwng abono sai manya. Obo hai. Acha, hwnkhe tini jora wngya sani no tala rwjak ponchayat. Obo to jora wngya kho, borok to tabok to 12ta baje kha, 12ta 5 baje kha. Hingke 12ta 5 go to borok ponchayat office to tala rwi thangnani kok kwrwi. Hingke tamoni karone abo thang, abo to tabok tei chwng sai manliya. Phiya ba chwng bishes samung nangwi phaimani no joto entire Tripura o no je ponchayat tabok je chini je tabok Tipra Mothani government je kwtal phaigwi je oro monitoring committee khajagwi jotoni yak bono sokha, jotono chalok kha, hingke aboni bagwi a bisoino twiwi nai chwng kisa tini ponchayat secretary bai kok salaina hinwi phaimani. Phiya ba borok time wngya swkangno tini tala rwgwi kwlang thangkha. Abo to bo tei tamoni reason ni bagwi abo borok tala rwgwi kwlang thangkha. Abo tini chwng sai manliya ta. Tini jodi kok ma salai kha hingke to chwng sorasori kok ma salai kha hingke to chwng bistarito salai mankhamung, srai srai khe salai mankhamung, chwng kwchang kwchang khe salai mankhamung. Hingke tini to bo kwrwi kha, oro lock je rwi kwlang thangkha, hingke kok salainani bo to chwng tini sujuk manliya. Hingke abo tini to tei tamo hwnwi sasinai, tini to kok to salai manliya no, kwrwini bagwi. Abo hai ta.